ভেগে এসেছে ইন্ডিয়াতে। আমাদের পূর্বপুরুষরা তাই করেছে। Chini Tripuri Dophani no Sizak Nukjak Lekha Karan Gyan Ganang Borok no Sak no Mongalian Hunay Gosyo Tei Bebak Tripuri Dophano no Mongalian Hunay Goshiranani Bagi Chaitogo Namsago Haino Hai Tripuri Khorang Khapani Tripuri Takhok Tei Bukhoro Aw Norak Kubi Kok no Khanao Tripuri Khorang Bo Kubi Kok no Sau Abongkha Chwng Mongalian Ya Ayang Narni Machaya Mananya Bigra Khangra Khalaye Rukthari Okrub Jagi Phaini Rokse Chini Tripura Hasteo Phaye Sak no Jati Tei Chini Tripuri Dophani Lukurok no Ke Bidesi Hunay Mano Ke Nungke Sabo Oro Chini Tripuri Dophani Luku Ungei Tripura Hasteo Tongei Waisapana Sia Nugya Thangya Phaya Jagani Hazar kilometer Mongolian country no Romoi Sak no Mongolian Hunay Gosenai Aw Tumuna no Mongolian Jati Hinkage Tripura Hastini Bebak Tripuri Dophani Lukurok no Mongolian deso nung thangai nok huk tangai tongina bagai nono rang picha khangai rohorana nung chini Tripura hasteo tongtoi chatoi thangai tongoi de mano tumungna nung tongoi mase manyangke nung khe bopte hai khlaiye sak no Mongolian hunai gosimangkha Tripuri khorangni chiminin thani sungmong Khapani Tripuri Takhokte Bukhoro Opte Hai Kok Sanai Rok Oborok Dopha no Tisanai Borogya Oborok Dopha no Tikhlainai Lukurok Se Hnai Norok Wan Chukdi Tamni Bagi Hinka Hanke Ang Tripuri Dopha ni Luku Ungei Tripura Hasteo Tongui Se Ang Bini Tolao Tongui Matongo Hinka Hanke Boroni Kok Abo Chini Sak-sakni Identity no Mongolian Hnui Joba Khlainani Abo Bolama Aboni bagino Chwng hunjago borok kheba jati chwng kheba upojati hnai apte hai gyan kri borok rok chini bisingo tangmani bagino buibosuno upojati no hunmani kalaisio sak bo chini upojati rok chini pahari rok chini tribal rok nei sak nasi gosoi tongo hkeba nung ang thya khe sabole theinai Phaidi Khapani Tripuri Takhokte Bukhoro Abono Tuino Ayangnarni Phainai Hindu Bangali Rongni Kokrongno Busung Khanawi Nailegirana এই ত্রিপুরায় বাঙালিই হচ্ছে ত্রিপুরার ভূমিপুত্র আমরা জাতি ওরা উপজাতি কারণ আমরা জানি ভারতবর্ষের রাষ্ট্রপতি হচ্ছেন উনিই হচ্ছেন রাষ্ট্রের প্রধান উপরাষ্ট্রপতি হচ্ছেন এই আমরা বলবো বাঙালি জাতি এবং উপজাতিরা হচ্ছে এই ত্রিপুরার বিদেশী Khapani Tripuri Takhokte Bukhoro Khakhlayo Nrok Umangpli Nubani Yagolo Tei Bustrai Srai Unkhana Hanai Tripuri Khorani Kokaisa Muitanaragdi Maharani Kanchan Prabha Devi Jeffru Bharotha Kotorbe Merger Agreement Khlai Habai Thangka A Dosrod Dev ni Simin Tabuk Sak Jora Chini Dophani Lukuro Mukumuin Choba Khlai Tongkho Bahinke Bo Jaga Sogini Kunfan Saimania Choba Khlai Kha Buskang Malai Lai Nanglakhe Nangai Paisinani Relai Paisinani Apte Hewan Sugmung Tabuk Phana Tongoi Tongkho Kabangma Rungjak Sijagrokni Motha Kotor Songsa Jakha Bebagwan Chumona Chao Phiaba Ideology o Thangai Kasai Riyo Bopti Hai Chini Dophani Bagino Choba Khlaiye Phubo Phunukha TUJS ra Puraba Mutamo Tripura Upojati Jubok Somiti Dophani Bagi Chwng Samung Khlai Tongo Haifano Bokhrogo Ugyan Chini Tripura Sarongni Bokhrogo Ugyan no dajagai Tongo Nung Upojati Samung Tangele Tongo Phiaba Big Zero Maharaj Bir Bikramni Molono Poncho Tripuri ba Achai Khable Tripuri Jubok Somiti Himphano Sanam Sirita Chwng Tabuk Sakjarale Chwng Sak Aipo Hni Sayagai Chwng Tripuri Hnile Kaisa Thansawle Sogoi Khamo Aboni Bagai Chini Okara rok Tripura Upojati Jubok Somiti ni Simino Kok Raisawoi Tabuk Chini Okara rok Kok Saka ke Tabuk Bani Busa Nung Angbo Sawina Tongkho Chini Pahari rok Chini Upojati rok Tamni Bagai Kai Abo Mogos Dulai Belai Lasima Singsa Tini Tripuri Khorango Samung Tangai Tongnai Lukuro Rengya Sia Ngui Mano Phiaba Chini Tripuri Dophani Rengjak Sijak Hinjaknai rok ni Bodolni Bumungle Tamni Bagai Tripura Tribal Engineer Association Ngani rok Nang Abo Belai no Lasima Singsa Aboni Bagai Dophano Thansa Khenainai Lukurok no Tripuri Khorangni Simin Koimo Je Motha Phano Khlaidi Upojati Tribal Pahari Adivasi Riyawoi A Jagao Tripuri ni Kokthai Bedokdi ni Tripuri Khorangni Simin Koina Musungo Abo Belai no Chikon Phiaba Aboni Samke Belai Kotor Khapani Tripuri Takhokte Bukhoro Tripuri Khorango Ideology ni Kok Ongkhormani Yagulo Kwbangma NGO Motha eba Political Motha rogono Ideology ni Kok Hapaikha Norok Saidiman Phiaba Amotha Achaifuru Ideology ni Kun Kokthai Phano Krei Tripuri Khorang Ideology ni Kok no Sawi Awai Khlaifrun Simin Tabukhe Chini Ideology khe Tamo Hunkha Hanke Ahaino Mukumui Abo Chini Ideology hni Salaimani Mangplibo Tripuri Khorang ni Yago Tongo A Ideology ni Bisingtino Tripura Hastef Chini Tripuri Dophani no Tribal Upojati ni Chwng Nokhori Mankha Phiaba
bazar ni nokhore tabokhe noksingo hapka bopti hai saide manra phiaba oboni mokhangbo apte haino sakno je borok Mongalian Hinui gosinai obobo oboni tongmungno ruguino tuipra ni kokthai ongkhormani chini paithakni bubagra sungno tam hune sini mung roi klang thang abono khoboise chini barot hakotor tabo sungje thayo tongoi tongmani aboni bagini Tripuri khorang sao sini Tripuri Dophani lukurok jekunu samung tangphano ahaino dol sunamui ahaino mokol mukmi siminchi himlayu boru jaga thangi thutaini kebo saimania thutai pro siminchi o or thutai khablei hनै unglayo nung rong lamao thangai thutai sipaikha nung tabuk tam khlainai ukokno satei no kaisa kok khur sathai klaijao khwa buino sung tei maru mosomsa som mosomsa sati kisani bagai sung buino sanya sakni police office adalot bebak na tei hnai alaja haste sanlaimani phiaba paithago khe BJP by alliance angai thangai je fan MLA masafan kari je fan tongoi tongmani tabu minister tongoi sudano 00 age MLA masafan kari phuro thor kiri jago phiaba tabu a thor kiri jangnai rogno thor kiri jagi no huk yakarei bihik busa yakarei khari ma tongo tokjagi ma tongo bujagi ma tongo tam khlaimankha mungsafano khlaimania tamni bagai mokol mukhmui himmani bagai Tripuri khorang age bu sakha chwng Dophano phiogna bagai hingke chwng dabba thangtui hai khlaino thangna nangnai chwng ate hai khlaino thangjagai tongo aboni bagai chwng kechen ngai tongo nung mokol mukhmui thangkha nung thutai no nini unglogo Dophani lukurok nono hamjagai je thangnai rok borokbo thutai no phiaba aroni kifili phainani belai kedak ngai thangpi jao nai apte hai ke tumuno chwng soba khlai tong hangke choba khlaimang paile mangla chajangmang joto no paithao ke chai ngai thangbai nai phiaba ukokno kaham khaino moita narakdi dabba thangnani bisingo je nono mesen nai bani ni guti nugui tongo je borok thangui tongnai bo boni buskang ni guti no nugui tongo obo nai no ma thanglayo aboni bagui no Tripuri khorang bo srai lama ni kokno sawi khnaro aboni bagui no kaisano lama chini bagui abongkha Tripuri nationalism history no tumungno rugui sana thangkha ke kabangma kok no tongo phiaba tabuk bortomano nung poncho Tripuri ni busa nini jat no rugui no nini Tripura ha jung apte hai khlaino choba khaina nango je chobao kebu thuya jat ahaino tongma sama sawi thangnai jat lama ni choba no jung robna nango a lama baino jung no tokha ko somrok bo shuklugo jung Tripuri nationalism ni ideology no romoi jung je mo thaklai phano chini busaro a kok thai borongni bokhrogo habi thangnai te kaisa jikon sa tei nangkuk maniko jung chini busani bumungno je sukman sa kok borok bai bumung kolok khlai bo sungruna nango tokha ko somrok tumuno bumung khurna thangkang obo kok borok kok thai choba jung opti hai khlaino jung chobao kaplai ngai thango hanei Tripuri khorang Dophano hamjangnai lukurokno sana musukmani se hengkai khaponi Tripuri tahokte bukhurok dera khoro tongkhangke nakadi chamani tongkhangke thumbs up like kaisaradi Tripuri khorangni ukok tuno saimano na bagai baya sarirokno bo share khlai khnaradi tei sirdi chajaglia hengke ba dislike na reiredi Tripuri khorang khanangya tamani bagai hengke je borokno sana tongmani Tripuri khorang sawino paikha hengkai khaponi Tripuri tahokte bukhurok tini bagai ahaina hai asunung chitong jotono chibai ya pharai hambai jotono no Tripuri Dopha dakti no yokmater malang situng jotono no hambai